Iqnan khawf muiq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-eu zifnyir deuq khawf nuisar hawluf laer dawqcawq puq ma. Mirtsaq khoertav shaq-eu zanq-eu maef-eu shuf-eu nar-eu gawr-eu haiq muir-eu tserjeq yarjeq javluf khawf, Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae aqduimaf-anr sheuqbuq sheuqdzeur laf-euq mirnae, iqnan aqdui yadaef keuv ma lawq. Iqnan Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Khoerlof durni, aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq mirtsaq khoertav tiq ghaq tiq yamq yawdaef daef ngae, aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq Miqyaer-euq nymr-anr mq khoertav maqjawr ler-euq yawkaq yawdaef daefluf ngae, zanr paq-aer ghawqmya jeq jav-eu baqdanae, Jarlif-anr iqnan dzawgeuf mawf mya lawq. Teumirnae, saqtiq taq kar-eu laer aer-eu uqdzan nae ghaq yurgeuf ma lawq. Saqtiq taq-awr nae yadaef daef-eu loq nga lawq. Erpersu yawhuiq 5 yawzaq 16 nae 17-anr gui nae ghaq yurgeuf ma. Heuzir-aq, yawr haiq-eu mirnae aryamq tiqpawf-iq maqbi smq-ir ni mr taer taeq-awq. Zaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq taqpyeuf-eu, Sanqpaq Yeqsur nuima aqjox-aer tsaq-eu nga laer siqnya-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan Jarlif heudeuq-anr heulof-aer yamawr nga-awr lawq. Aqduimaf ghaq yurgeuf kar-eu. Jarlif-anr gar haw ngae, zanr nae yawdaef daef-eu aryamq tsaqlar-euq nga lawq. Zanr nae yawdaef daef-eu aryamq tsaqlar-euq nga. Heuzir-aq haiq duidui mae jeq lawq. Jarlif lafkhoer boftaq-euq nga lawq. Haiq duidui baqdanae saqtiq taq-awr nae yawdaef daef-eu aryamq tsaqlar-euq nga lawq. Aqdui daefzir lafkhoer, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq ghawqmyani ghawqmya jeq ghawqmya kawv dovlar-eu mae lawq. Sanqpaq Yeqsur aertaq mae. Maqtaeq 24-oeq khawf aertaq-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawzaq 21 nae 23 lafkhoer khawf, aqdir maqngeur-eu saqlaq garkawv boftaq gar yamawr mae lawq. Yeqsur-anr Sanqpaq-or laer kharkur-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-a lawq. Kalizaq kharngeur-eu Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-a lawq. Dawqmaeq harmaeq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-a lawq. Nargawr kharlav taqnya-eu tsawrhaq, naef khar taedov nya-eu deuq, saqlaq kharngeur-eu deuq, dawqcar kharcar nya-eu deuq, Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur nga lawq. Jarlif-anr gar haw ngae lawq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur jov-aer taq nga. Yawhaiq mr-eu deuq-or, ngaq naeq-aer ghawq-aer-awq laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-eu deuq nae mr-euq-aq, arnav muiq-eu mr-euq khawf, yawhaiq mr-euq tsawrhaq deuq laer Sanqpaq Yeqsur shawr-eu mae lawq. Teumirnae aqduimaf saqtiq taq-awr nae yawdaef daef bar tsaqlar nga. Mirtsaq khoertav lawq. Ngar saqlaq ma, ngar Miqyaer gar mr tsawrhaq ma laer aer-aer ghawqmyani dovlar taq gar yamawr nga lawq. Miqyaer-euq tsawrmyanr pi taq-awr nae jeqgaf khawf, arnav khawf gaf lawq, maqmuiq jeq khawf gaf, aqdui myavhae maeqshi mawrlar nga lawq. Aqdui yamawr luf ma lawq. Mirtsaq khoertav ngar saqlaq ma laer aer-eu mae lawq. Aerkhawf ni, aqjeq khawf mr-eu mae lawq. Garkawv kawv-anr tafler-awr maeqhu pawjir bi dzawgeuf mawf mya lawq. Tiqpov tiqpov dzawgeuf ngae aryamq nymr nymr laer sar sawr-eu baqdanae maqngaeq jir nya nya lawq. Iqnan mirtsaq khoertav pyurshuir pov-eu 90 keuv pov-awr nae, Miqyaer gar mr-eu ma laer arbar byaq gharduq-aq 10 taef-aer byaq-euq mae lawq. Aerkhawf ni iqnan tsawrhaqzaq Kalizaq ghawqmya ghaq maqsiq nya-eu baqdanae, Miqyaer-euq tsawrmyanr pi nae Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq ma laer aer-eu baqdanae, maqtser pav nya-eu tsawrhaq deuq bifnaeq damqnaeq tserbymr tiqbymr bif deuq bif lawq, laqkhaq caer gha luf mae lawq. Miqyaer-euq tsawrhaq nga laf, naef saqdaq-euq tsawrhaq nga laf laer jir maqtser pav nya lawq. Tser pav nya-eu gharduq aqdui-euq daefzir lafkhoer Miqyaer yasiq tsawrganr biftaq-euq mae lawq. Teumirnae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aqduimaf dzawgeuf dzawgeuf-aer yawdaef daef kar-eu laer khoerlof cawq mawf nya lawq. Tiqdeuq-aq nar, Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-a, ngar saqlaq ma, Miqyaer gar mr-eu khoerlof mrle, gar khoerlof mrle, gar heulof mrluf-eu laer aernar, Kalizaq ghawqmya ghaq damqnaeq mae lawq. Tiqdeuq-aq nar laqkhaq caer ma khoer damq ma laer maqsiq nya baqdanae khoerghaq garkawv lawq, maqpyaev tser nya beu yawfmaf. Aerkhawf tiqdeuq-aq nar lawnmr-aq, bijeur-euq baqdanae maqghae nya-aer nuima maqsar ni jawrluf jir jawr mae lawq, mirtsaq khoertav. Teumirnae iqnan aqduimaf haqgar haw ngae, aqdui-euq daefzir lafkhoer-aq, yawr saqtiq taq nae daef daef paq-aer nga laer khoerlof-aer ghaq bif mawf mir-a lawq. Teumirnae maeqhu paw larluf arnan yaq jir uqdzan hmq-anr ghoe-awr garkawv hmq-anr ghoe nae ghawqmyani ghaq bif-eu lafkhoer janoeq jadur mawf mir-a, toeqmawr naeq mawf mir-a lawq. Teumirnae iqnan yagaq yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq. Iqnan khawf muiq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Saqtiq taqkar-eu laer aer-eu uqdzan ba nyiq nae aqyuif nyir deuq naeq-aer ghaq par yurgeuf mawf mir-a lawr. Aqyuif huiqdui dui-eu garkawv pyeuf-eu baqdanae aqyuif nyir deuq-anr bisiq bigaq lafkhoer cawqcawq mawf mir-a lawr. Siqnya dzeur-eu deuq gharduq nmr-aq maqloq-a lawr. Aerkhawf maqsiqnya-eu tsawrhaq, sartiv maqtaq nya-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu baqdanae, khoerdeuq gharduq laer noeqtsov-awr nae Miqyaer-euq dawqkawq-anr tafler-awr garkawv heu ngaeq-anr jeq pyeuf ma lawr. Erpersu yawhuiq 5-iq 19 nae 17 lafkhoer aqjox boftaq-euq nga. Heuzir-aq yawhaiq mirnae tiqpawf maqbi smq-ir ni mr tae tae-awq laer boftaq-euq mae lawr. Yasiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq lof-aer maqdaef ni, yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq laer aertaq gar mawr nga lawr. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr gaqdui dui-eu baqdanae, aqdui-anr sartiv biftaq-euq Jarlif ardeuv tiq hmq pyeuf nga lawr. Heuzir-aq arsaq saq-eu dawqpae paelar-euq baqdanae, mirtsaq khoertav ghawqmya jeq puiqlar-euq mae. Ghawqmya jeq ghawqmya kawv-anr nae mrbanq lar-euq mae lawr. Maqtaeq 24 lafkhoer aqduimaf guihaw ngae, aqdir saqlaq maqngeur-eu, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq aqdir maqngeur-eu tsawrhaq ghawqmyani dovlar taef-a laer aertaq-euq mae lawr. Awqma-anr Jarlif-anr hawngae jawr-aq, maersaq prophet laer aer-eu mae lawr. Maeqbanq-eu tsawrhaq, mrbanq-eu tsawrhaq ghawqmya dovlar taef-a laer aertaq-euq mae. Aerlof-aer tsaq mae lawr. Sanqpaq Yeqsur aer-eu lof-aer iqnan dovlar taq-euq gar yamawr nga lawr. Jarlif tiqgar sair tiqgar aqduimaf hawngae jawr-aq lawr. Tivmawrseq sanqbof-anr aqduimaf hawngae, Kalizaq armur lafkhoer-aq, zaqmiq aqnyiq ghaq baw-eu deuq maquvlanr nya nga lawr. Zaqmiq aqnyiq ghaq baw-eu deuq-aq, sheuqghae-eu ghaq maqgeuf nya-eu uqtaf, cawba-eu ghaq khawf maqgeuf nya nga lawr. Ma-anr Jarlif-anr hawngae jawr-aq, terov hawr-eu tertav-eu laer aertaq-euq mae lawr. Terov khawf maqgeuf nya, tertav-eu khawf maqgeuf nya nga lawr. Miqzaq nyiq ghaq baw-eu deuq-aq lawr. Aerkhawf, iqnan Kalizaq armur ghawqmya gar sheuqghae-eu ghaq miqzaq nyiq ghaq baw-eu tsawrhaq khawf geufluf gar yamawr, cawba-eu ghaq tertav-eu ghaq khawf miqzaq nyiq ghaq baw-eu tsawrhaq geufluf gar yamawr nga lawr. Heu-aq haiq duidui-eu aryamq keuvlar taq-euq nga laer mawrlar nga lawr. Tiqdeuq-aq nga toq laer ngeur nar, aqli cawqcawq aqbur cawqcawq yuftav-eu jeq mr-eu tsawrhaq, yuftav jawrtav-eu jeq mr-eu tsawrhaq khawf, Kalizaq armur-anr sheuqghae-aer nae saqlaq geufluf gar yamawr nga lawr. Heu-aq haiq duidui-eu aryamq keuvlar-euq nga lawr. Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi gar heudeuq mr-eu tsawrhaq, jawv duidui-eu tsawrhaq pyeuf mae lawr. Sawrdoq mirkhanq Gawrmawrlav mirkhanq-anr bae, aqli cawqcawq aqbur cawqcawq yuftav-eu gar heu mr-euq baqdanae, Sanqpaq Miqyaer meuq meuq lan-ir miqdzaq nae keuqdzae gar yamawr mae lawr. Aerkhawf, iqnan guiqlanq heuzir heu-eu lafkhoer Yawsanr Miqyaer hawteq hawpir-eu aryamq heu lafkhoer Miqyaer nae aryamq biftaq-euq baqdanae, naef saqdaq gar ghawqmya jeq zmq zmq-aer zaqmiq aqnyiq ghaq baw-eu deuq khawf saqlaq geuf, aqli cawqcawq yuftav-eu aqbur cawqcawq yuftav-eu deuq khawf saqlaq geuf, yapir yamr yamar yamr maqmuiq maqsar jav-eu jeq jeqgaf gaf-eu tsawrhaq deuq khawf, Kalizaq armur lafkhoer sheuqghae-aer nae saqlaq geufluf gar yamawr nga lawr. Heu-aq aqdui sartiv taqpaq-aer ghae duidui-eu aryamq tsaqlar taq-euq nga lawr. Sartiv maqtaq nya-eu deuq gharduq-aq, garkawv heu loq mae lawr. Narhaq geuf nae bijawr geuf mawf mir-a lawr. Tiqdeuq-aq navnmr-aq siqnya siqnya mr-eu jawr-eu mae lawr. Tiqdeuq-aq navnmr-aq maqsiqnya baqdanae mr-eu jawr-eu mae lawr. Aqjeq mirnae nga, aqdui-euq daefzir lafkhoer heuzir-aq guvlar paq-aer ghae duidui-eu aryamq keuvlar taq nga de. Aqyuif nyir deuq-or de, aqduimaf sharnoeq sharsawr nae yawdaef daef kar-eu laer heulof-aer cawq mawf nya lawr. Iqnan teulof-aer ghae-eu deuq, uqshoe gui ghae lof-aer ghae-eu deuq, Kalizaq armur sheuqghae saqlaq geuf, pyurshuir pov, maqtsaq maqdawr-eu jeq mr, pyurshuir ghawqmya jav, lo jav, nymr-eu muiq jav baqdanae, maqsiq nya-eu deuq-aq, or Miqyaer yawr zmq nga, guiqlanq yawr ya nga laer aer aer caw tae-eu tsawrhaq ghawqmya jawr-eu mae lawr. Aqyawfmaf ghawqmya jeq bifdanq bidzaq laer ghawqmya jeq mr-eu mae lawr. Heu-aq maqsiq nya-eu deuq gharduq ghawqshar shaq-aer ghae mir-a lawr. Iqnan mirtsaq khoertav khaqmiq sheu-eu tsawrhaq deuq, maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu tsawrhaq deuq, aqli cawqcawq yuftav-eu aqbur cawqcawq yuftav-eu gar mr-eu deuq, sheuqghae luf gar can tae khawf ghawqmya jawr nga lawr. Maqtsaq maqdawr-eu jeq ghae gaq-eu pyurshuir pov-eu tsawrhaq deuq, sheuqghae luf-eu uqduq tanqnymr-anr cawba-eu sheuqghae-eu khawf, can tae-eu khawf ghawqmya jawr nga laer mawrlar mir-a lawr. Iqnan aqdui-euq myavhae maeqshi mawrlar gar hawr nae heulof-aer Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr sartiv taqnya ni, aqyuif nyir deuq-anr heulof-aer jamawr naeq mawf mir-a lawr. Teumirnae aqyawfmaf-euq gharduq-aq arsaq saqler ngae, arlawr, nymq-mr arnavni aqcawq maeqshi mrmuiq nya ghardur khawf, aqcawq maeqshi aqcawq-anr arnav sheuqbanq nya ghardur khawf, aqcawq-anr bae arnav tsawrhaq lavuiq nya ghardur khawf, can tae-eu tsawrhaq armyav jawrgar dur-eu khawf, aqyawfmaf-euq gharduq arsaq saqler ngae, aqjeq nga laer aqduimaf hawkar-eu. Aqduimaf gar Maqtaeq sanqbof yawhuiq 15 yawyaq 13 bae haw ngae arlawq, Miqyaer nae maqkhar ka-euq arbawq dawqtawvluf ghawrdzae taef-a laer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae iqnan Miqyaer nae maqka-euq gar, Miqyaer nae maqkhaer-euq gar, Miqyaer nae maqtserdov-euq gar, yawqhar yawqha turlar turlar-aer mrluf-eu naef saqdaq-euq ghaqkhaer ghawqmyani jawrluf gar yamawr nga arlawq. Teumirnae aqduimaf saqtiq taq nae daef daef kar-eu laer heulof-aer cawq mawf nya arlawq. Maqtaeq yawhuiq 7 yawyaq 21 nae 23-anr haw ngaejawr-aq, Miqyaer gar kharmr-eu deuq-aq, Miqyaer-euq zaq maqngeur-a arlawq, Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-a arlawq. Guiqlanq dawq khar maeq nya-eu laer-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-a arlawq. Kharjeq ghae jeq kharmr nya-eu laer-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-a. Nargawr khar lavtaq nya-eu laer-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur nga arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqjox aertaq nga, yawhaiq mr-eu tsawrhaq deuq-or, ngaq nae aerghawq-ir-awq laer aertaq-euq mae. Iqnan heulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer gar mr ma, Miqyaer gar mr ma laer turlar turlar yawfluf-eu baqdanae, heulof-aer ghae deuq-anr aermawf-eu Miqyaer-euq dawqkawq pyeuf mae arlawq. Teumirnae aqdui, aqdir aqmar Miqyaer-euq tsawrhaq hawr-eu, aqdir aqmar Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr tserpav birpav-anr nae yawdaef daefnya-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeuf kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer, nuigaq keuv-eu lafkhoer aqyuif nyir deuq naeq-aer heulof-aer ghaq bi lafkhoer cawqcawq ma. Yawqghaq nav-euq khoertav Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq deuq keuvle luf-ur. Aqmeq.